Gotigara imeyeng'anire ngete chisemi mwanche muliani gongo kumanya bunani gabarai bagendete gwesokia bene ase eng'encho yogosira chisukuru nabo igo kubarubiria erinde kwenekia obokoreri obuya ase amatemwa amanene. Rituko ria rero nigo mwakili Cliff Ombeta abakagwikirana ase sukuru ya baiseke ya St. Anne's Nyanguge ase abagakobasira nemeito nabo igo endagera emagega yesukuru eyo koyia gose gotwara omubasukano bw'omuriro nabo igo ase aborokio batari kwenyara babiri bagotwara obokong'u chingaki choboraro kurinde gokwana kora chinsemecho nigo abagakobasigeta komenta omukia nabo igo kwenekia obokoreri borobia ase amatemwa amanene murikito daipo na sanya nabakagwikirana chinsemecho nabo igo gotwariganiria oroboti rokubwatia Esukuru ya baiseke ya St. Anne's Nyanguge eyo gotoka ward ya Bomorenda imiyebunge ya Bonchari nigo yabwatekerwa bokonyi webintu byokorarira n'omusamaria wakili Cliff Ombeta ayaga maega yesukuru eyo konyora mubasokano bw'umuriro hase nyumba yabo yokorara amatuko amaega abana barenge dormitory yo barenga 160 students ibintu byombi yagite chi mattress ibitamba chisanduku ibintu bingi byonse ono rende abanda bane mbarwete mechiendere metaka batakwa kwenyara abande bari bakwenyara lakini barudende ibintu byombi yagite gotwachagaiga ko gwetera mang'ana bya bete skuru ye ganja bete kanyoro mu basokano bw'omuriro ekaya na se abana bari komenya egasarika. So we purposely came to help and support the school since igaigambo nchali nintuna banchali endo mugambi Cliff nabwate nkoro yaye ngiye yo gokonya na agaiganinka igacha gokonya skuru barenteire chi mattress renteira abana komenta nayo ni ganyara kwenekia oburemiri bore ase skuru eyo asarweira yokuboria serikali kubwatoka obokonyi gochiaroro the school that we shall go to my kokwana minister torre ose binte batabwati like dormitory minister veteri na every school tabwati basi facilities nchiro tabwati imbawati laboratory torre ose ntonyare kwenye konyo ya education school ene bwato buremiri wake babwati laboratory buno mugambia kwanire nebintu binde bikego. If they can put their hand in it, we will appreciate as omunchari. Chechecho ni gabo liyo mwalimu omonene w'esukuru eyo anyare kwegerera abarokigwa ekerabara ase sukuru kubwatekana n'oburemiri bw'ekibesa bore aso chinka na bari bande batari kwenyara muna naje bya principal toko basebe ekere abana ba remero mangane school fees na kere toko manya the problems they undergo ekere bari koruka bose mechano kinere diba bwate singa so kwategera abana ko imwa kiwaote ba problem yabonereri boigo abarokigwa barachigokora buya asa amatemwa manene yo mwaka oyo iga ni gari eira yogo chikobasira ase chisemi na promise babere bari bawo weta the best. I will educate. I'll pay for their first year university wika ngaka nene na make that promise openly wiko na bongo wakanga lakini I want the two of the best team pick any person in particular wasema umara wasema iseke school ngaba so I pick the best two bari bawo chagweta I will support them asunchire ywe ni ganyara kobaganiria abarokigwa bonsi amaya asamatemwa manene ayuare bosio bwangoiga only thing montara kore no ko work hard maite bone ye ikire amatemo ya ikire if you had not worked hard from before now which would a problem but if you had prepared the only other thing now remains you must have courage, be brave enough. We pray God that your memory is good osamatemo there is gati abanyakenyero boigo baikirana asomurobelio yo ni goberneria ngambu ya mono asobokonyi bwabwatukwa guchia sabarokigwa beskuru yo ngambi ya mono kwa niaba ya community ya Nyanguge bia mono sana so mwesimi wa Cliff Ombeta asinge ndogo ikirega gase sukuru akonyesira senjirere ngiya nigo to gusabira yara maya asebire kwa kore gwetera sabana kwa bakonye mattress kwa Unko ripoteria egetaseni Kiandizi TV koruase ward ya Bomorenda yugotoka ebunge ya Bonchari imeye kaunti ya Kisii eyetalia nende pon asanya